los ronquidos. Siempre uno está bromeando con el que ronca, pensando que, ¡ay, qué fastidio! Eso es inofensivo, no pasa nada. Pero tú sabes que puede afectar tu salud más de lo que crees. Hoy aquí en Despierta América vamos a descubrir qué pasa realmente en el cuerpo y cuándo esto pudiera escalar a algo más grave. Yo ronco, así que no quiero descubrir qué pasa con todo esto. Le voy a dar la bienvenida a la doctora Margarita Correa. Doctora Correa, ¿cómo está? ¿Cómo estás, Raúl? ¿Usted ronca o no ronca? Sí, ronco y estoy haciéndome un tratamiento. Siquiera preguntaste porque esta es la razón del espacio que tengo entre mis dientes y me ven cambiar los dientes. Porque me estoy yo misma tratando. Es impresionante lo de los ronquidos. ¿Por qué roncamos, doctora? Mira, roncamos porque hay obstrucción para pasar el aire. Okay. O sea, el espacio está estrecho para pasar el aire y entonces produce una vibración. Los tejidos vibran porque no hay suficiente espacio. Puede ser porque respiramos forzadamente, puede ser porque hay una hiperventilación, una obstrucción nasal, una desviación en el tabique, pero una de las razones más importantes es por un mal desarrollo en la boca. Ok. Hay factores que predisponen, como la obesidad. Una persona que es muy obesa se le adiciona grasa en la garganta y eso lo lleva a que haya obstrucción. También las personas que toman licor. También los que toman medicamento para dormir, porque cuando se toma licor o medicamento para dormir, eso relaja los músculos y hace que haya vibración. Estábamos hablando con María Antonieta Colín fuera del aire. Sí. Roncar definitivamente es algo que incomoda, es algo molesto, pero decía ella, no, hay que cuidarse porque eso puede dañarse el hígado, el riñón, la cabeza. O sea, esto de roncar puede escalar a algo más grave. Bueno, es súper delicado y en realidad roncar es un factor que lleva a predisponer a lo que es apnea del sueño, apnea obstructiva del sueño, y de ahí se pueden desarrollar muchísimas enfermedades, hasta 170 enfermedades se pueden desarrollar. ¿Como cuáles, doctora, por ejemplo? Enfermedades cardiovasculares, derrames cerebrales, se puede subir la presión, diabetes, se alteran las hormonas, en los niños se altera el desarrollo, porque el niño está creciendo y ese desarrollo se va parando si el niño está roncando porque está respirando mal. Ok, una solución rápida, inmediata, antes de pasar a algo que quiero hacer, es la máscara que se puede utilizar a la hora de dormir. ¿Eso me puede ayudar a evitar roncar? Bueno, esa puede ser una solución, pero lo importante es revisar por qué está roncando, cuál es la causa, porque hay diferentes tratamientos. Ahora, uno de los tratamientos es la mascarita, que es el CPAP, pero hay otros tratamientos también. Se pueden hacer ampliaciones, como lo que yo me estoy haciendo en mi boca. Se pueden hacer muchos tratamientos, es multifuncional. Me encanta. Doctora, ¿qué le parece si aclaramos frase que, por ejemplo, se han dicho alguna vez? O la pareja, o la familia, o lo que sea. Dice, se ve que durmió profundamente porque es que estuvo roncando toda la noche. Bueno, eso es un mito, porque en realidad la persona que roncó, el cerebro está activo completamente y no hay un descanso. Ok. Roncar solo le pasa, no, porque este ya está mayor. No, este porque tiene sobrepeso, porque está gordo. No, nada que ver, también es otro mito. Puede roncar un bebé, puede roncar un niño, una persona joven, una mujer, puede estar en forma la persona y roncar. O esto que dice, no, igualito al papá, ronca igual que el papá. Es que eso es hereditario. No, nada que ver, o sea, el ronquido como tal no se hereda. ¿Qué es lo que se hereda? Los hábitos que tiene la familia, se pueden heredar características anatómicas, pero el ronquido como tal no se hereda. Oiga, si su niño ronca, la solución es el otorrino. Hay que llevarlo ya al otorrinolaringólogo. Bueno, eso también es un mito. Ahora se comprobó que la mayoría de los problemas respiratorios son por malformación en la boca, entonces se debe llevar a un odontólogo especializado en vías aéreas y en desarrollo funcional. ¿Y qué se hace, por ejemplo, a la hora usted como odontólogo? Yo voy y le llevo, y esto lo digo con mucho respeto. Mi mamá ronca terrible, además tiene un ronquido particular. Yo le digo que es la única mujer que ronca para afuera. Mi mamá ronca así. Es como expulsa el aire y corcovea, como digo yo. Sí, bueno, ¿qué estudio le haría a usted? En realidad, lo que nosotros hacemos es, le hacemos un scan, le tomamos unas medidas. Todo depende también de la edad. Cuando una persona pasa de cierta edad, ya no podemos hacer ampliaciones en el paladar, pero se pueden hacer cirugías. Hay una cirugía que se llama el MARPE, que hace una ampliación en el paladar. De todas maneras, se evalúa qué es la razón por la que esa persona esté roncando. Si hay obstrucciones nasales, también puede que haya necesidad de referir al otorrino, pero lo primero es evaluar qué hay en la boca para que esté ocasionando este ronquido. Y para eso hay que ir a un profesional como usted en su caso, que es odontóloga. Exactamente.